Díomh agus bhar géad fáilte isteach ag What the Focail, podchraoladh a thugann ardán donna saineolaithe is sihíní is suntasaí do bhfuil amuigh ann. Is mise Ciara Ní É. Thosig mé an trá YouTube What the Focail, hir sa bhliain 2017 agus é mar aimime gom cabhrú le feabhlamóirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo, bhhailm cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus mín lo bor feabhais a chur orthaí, agus nar mín linn fad é sin. Gach seachtain bíonn sí sa chathaoir os mo chóir an seo i Studio Radio na Lifa. Cuireann se na crua ceistile ónas gur féidir libhse a éistóirí maithe, snas a chur bhór gcuid Gaeilge. Ba bhíonn lom a bhuachas a gabháil le first na Gaeilge agus an folklór nua béir le Gaeilge as iarracht dhéanamh ar an podchraoladh seo. Tám se tinal sa scéal na saineolaithe seo a chluisteáil agus tám cinnte gur raibh sé chun bhur leasa freisin. An tí atá lom aniu ná Aoife Ní Ghloinn. Tá fáilte is fitheróid chuig What the Focail Aoife. Gurmín agat Ciara, go háil na bhainte. Anis cúpla focail fút, tá Aoife Ní Ghloinn ina stúrathóir ar lórónna de Gaeilge, taide teagas agus tástáil in Ollscoil Mhá Nuad. Tá thart ar 5 bliana 10 caite aici ag teagas na Gaeilge ag leabhair na Ollscoile in Airden agus sna Stát Aontaithe. Tá spéis faoi leithaí sa teangolaíocht aimimeh go háirithe sa tástáil teanga, sa teangolaíocht chorpais agus I deagas agus I bhoghlamm na ghramadaí. Le roinnt blianta anuas, tá corpus feabhlamóra a thógalaí le hanalíse dhéanamh ar arádaí agus ar cart úsáid na Gaeilge I measc feabhlamóirí ag leibhéal éagsúla chumas. Tá taide déanta aici freisin ar na bailí is éfachtaí le haradí scríofa feabhlamóirí a cheartú. Is mór méid é sinna Aoife. Tásúd go muis nach meid déana gearan arúgtí chlóra le hanahéin Ciara agus corpus fóda mar cluiste. Tá mé gur leir fao sin níos déanaí. Bhhailm sa rá go páirsanta bhí Aoife agam mar bhúntóir na gur rang amháin nuair a bhí mé ag tí dul go America a déanamh Fulbright. Agus dala mé an irid sin sa rang sin, tá mé fós a smína bhéir golóirí agus na móna teagas go bhíagat ag just bhí si duchreid ar fád agus neacha mé le héad riomh in aontanga. Mar sin tá mé anachasta go jo go os mo chuir amach an seo. Gur mágad Ciara, tá sin na chluisteile. Agus éine mé tréinear gan America fangirling é sé ag tarlúint go minic. So Tás áid méid amach leis an gceist is tábhachtaí inis, cad é an iontráil is fearr leat in an folklór nua béir le Gaeilge. Ceistá. Bhfuil is go an rud is mó a haí numsa na focail bhí go himplí amantí bíon daoine cuairtú focail chasta agus focail nua ach braham se annach chud go an sehar sa tá san Gaeilge tá sé na focail bhí go himplí. So kam rá go ben cá a míimse dat a raise go rís trí seile an antrális mú mí brenne ar nó an cáhhaine op. Focail das siimplí dohríhir ach an rud faoin mocail op ná ganúsáid ar aon annach chud cóhéicsna éagsúile sa bhéirle, so chun muid é le bríre siimplí cos le get up agus give up agus an sin aithrinse cíl an ocail agus bíon braham bíon annach chud deacratí ag fód mór Gaeilge go minic nervhín si de gire na frosaí den chinál sin, frosaí na bhfuil bríthir agus dohríthir nó bríthir agus réomh go de tatla chéile, bhín annach chud deacratí ag daine nuair sinna eistrú go Gaeilge gon iad eistrú focail ar ocail gon dul gannibh isró an bhéirlachais. So bhfuiln do chuoine gcónaí breanú ar na hontrálachaí sin bhhaine na focail himplí cos op. Tá rudí deasaid tá copta sampla agam an se. So I know tá get up ID tá cí mar sin rólas a gan ar fad ach tá rudí deascas WhatsApp, ceirtart nó ein scéal, to look something up in the dictionary ar nó I ní rud échan suas atá geisteach rud a chuirdacht nó an folklór a cheadú is má an cean sin a folklór a cheadú. It's up to you, seachas tá sé suas de tain nó rud ag an mar sin an béidir deirtaí ámantí tá leagnach ar nós futain tá sé up Donegal ar nó sa dún all winter hain so dún an all a boo no kiri a boo the ups and downs been ups and downs like Dina agus frosty cos the huas shell he's shell
up yours sin gan becha dail agat no if something's up in the air tá sé idir rá chean na mé so tá annachhuiid agus níine sin nach sampla ach tá annachhuiid samplaí den chinál sin agus bhil in do chuoine go ní bheith breanúir na ins, outs, ups and downs braham ó bheith ag cartú has gan íon amachlín san Ollscoil go bhíon annachhuiid go bhíon deacadí daoine go minic leis an méirlachas nuair bhíon na focail in, out, up agus down so the ins, outs, ups and downs na samplaí na frosí ar fad bhaine na focail sin sa bhoclór nu ar folklór.caí tá siad do chréiteach agus an úsáid a chu fad agus bhlan go dhuinebe breanúirthb. Ínta chu fad an listan san nuair dúir tú éirigh as chuir sé gcuoine dom is as blog lí a domsa agus nuair bhíom híos faoin tír bín sé bhád níos hisca daoine hiscinn tá leabhair Gaeilge mar tá taithí agam sa bheith géisteach le ach nuair bhíon daoine leabhair méle agus go háir daoine Ní Ghloinn ní sin aber bíon arm sé astrú orintanta lené hiscinn mar dúirt duine lom le dúirt máthair le cairlumm rise out of it agus tá rá an mansa an sin smíine le airí gas se stop gasú an bailchaile well sin go díl ar fad agus caiim rá freisin gohfuil an féidirlévéis sin a chlostáil list mór fada goin do gach ceist mar sin caiim mé bugarráig cé go mé gurí níos mó ceist na chuirt fé na ins, outs, ups and downs ag bugad mid raig cad iad na botún is cotíanta a chlosan tú an Gaeilge. Well, ní féidir an ceis se ragart is dói gun bheith cuioine bhar mo chu taid a hain so is geek ceart mé maidide lei a geise tá corpus fólamar mar luún sinna go túús tóici gom gus siir tá geis lei sin ná bailúchan an mhór bunachar mór tascaní atá scrífe ag fólamór Gaeilge agus písí cainte tá tras scrífe tá písí cainte a fólamór tá tras scrífe gom agus an sin tá hééis analís mion analís a dhéanana ar na haródí ar fad a dhéantar sna tascaní se ar fad so tá sin goil trí bhíag aróid clibáilte gom agus categóriú dinta agus seo a chóir féin I know good deal yeah so se pí taide me go ar fao láthir ach is féidir am de cheist a ragart mar sin le cinál údarrás áirithe hire mar de réir an taide seirtar ar bonnagam san sa chuil go scrífe ar leid na botún is smó tá hééis techt an cín sa chorpa se na úsáid an réomhacail ifir hain so nuair deir daoine rudí cos le gurmach go dó seachas gurmach as nó rudí den chinál sin nó nuair ágan daoine réomhacail ar lár nó nar chuintse réomhah leisteach áit nachfuil se tasáid. Braham ar nar bhú sé ar sáil bhí annach chud caint sna leabhar ghramadaí agus na ranganí Gaeilge ar sáil bhíoh anmhéim ar cén séhú nó cén torú a hain in níag na réomhacail ach ní dóilm go gur an daoine go leor béime ar cén réomhacail bechearta úsáid agus braham sé gur bin an rud is tátaí agus sin beidir an botú na smó tháinig an cín mu chutáid a hain an sin an darna cean an tiisiil ginideach agus ní hamháin daoine nach núsáid an tiisiil ginideach nóir becheart ach ó bhhailart actually tá cean eile níos coitin a beidir nar bhíon kind of ginideach chaise ag daoine agus just fóla mín siad réalach in dhéine díag sin tusan sin a chur an ginideach a bhaimman sin a fud na háite nuair nachhfuil se tasáid so tá sé sin anna chuitianta agus an sin na háirí a tosaí. Ach sin iad na so séfathe in ní go réomhacail agus rudí arú in ní réomhacail san alta agus rudí den chinál sin ach ar bhealach sin iad na cín is coitianta ach ní dóilm gur bíd sin na cín is massa nó is tromthúsí nó ní cín is mó ar cheartúí na ddíirstecharb mar braham san anlís ar fád atá dentar aróidí fólamóí deirtar go minic ar cheart tíirsteach rudí chuirnaisteach ar gummersáid bhar hain nó rudí a bhfuil cinál beidir a bheith an focail úsáidtar sa taidan rudí a bheith stigmatizing rudí a chur chuisteach roiilech ar chlúis an éisteúir a beidir agus braham na cín is mó beidir a chluisiim a bheith sa categóir sin beidir na rudí cos le dúsláán dúsláán san nuair I suppose nuair bhíon míhiiscint ar chuoine maidide le fuam an SH sa Gaeilge agus go bhainte de chuoine bhar SH an bhéirla an sis in sa bhéirla sa dúir sé dúsláán seachas dúláán. Braham go gahamid fechta sa hosú na rud cin ar son an anam bhríre mar braham go míon gonne na dtína fáilí ufaach san anam bríre tá mé hééis a ríis
geek ceart Tá hééis analísí an na leabhar ag le ghramadaí tar fáil agus cean an rudí ectars na leabhar ghramadaí nó go gurtar an bhéimar rudí cos leis an mó coníalach agus rudí den chinál sin agus an sin gomíon aber an tainim bréthere agus na struchtú ar fádáin na sin an bréthere mar agus sin cool leabhar ach sean tainim bréthere an irim gon bhréther is mó a úsáidtar sa Gaeilge. Úsáidtar é bhhaid níos minic an aon mena den bhréther agus sílam go gahadaíine agus gur bhiú do chuoine tíiristeach ar an bréthere. So bíon cluistear botún go minic cos ag dionna é nó seachas áionna sin ceán beidir a rudan ar glúis beganín nó bháilm fáid deach nuair ag an seachas bháilm deacha áil. Rudí den chinál sin sinad na botún beidir is mó a chuirlisteach braham. Is bhí léir á go faoin céitadán úsáide an gohfuil an tanm bhríthre a bhád níos irde ná an aimim se catfiú. Se agus chuann se sin níntas ar chuoine so Barreal an Dave minicí úsáide. Go ddíireach so úsáidtar tuig an bréthir déin mar hapla so cean na bréthir is coitianta tugaing sa Gaeilge agus rinne se scaga ar an bréthir déin in nua churpas na héidir so sin an churpas atá ag first na Gaeilge ar nui agus so it's a rinne mai scaga agus an bhétá tíidir é sin a bhíú daine nachhfuil tuiscin de cuair cad é nua churpas na héidir. So bailúcháin ó sílan go bhfuil 3 milliún ní chuoinm go bailachan is sílan go hartar 3 milliún focail Gaeilge stahan agus Gaeilge scrífad an chuid is mó tá rion Gaeilge leabhar an freisin agus tá téacsní sílan gur tuigú é lua go luaníg ráhíle nó hartar an milliún sin so tá aber siúlaigh díú foiil ar churpas nó churpas cóamsere churpas na Gaeilge cóamsere ach an churpas is mó tá going sa Gaeilge go dtí sin nó a churpas na héidir. So bailúchan mór téacsní ag san sin is féidir dat anadí se dionna so is féidir dat mar hapla rinne me se cuardach ar an bhréthir déin agus dam se mé na formachaí ar fad gan bhréthir déin so rinne dianthe Tá sé clipáilte acu hena Tá sé clipáilte go dtíireach so is féidir dat cuardach dionna ar an lemme sin kind of an bun an bhain éirim sin a bheith sa bhalóir an lemme agus is féidir cuardach dionna ar an lemme agus an sin is féidir scagion ar ceirdíad na formachaí is mó gan bhréthir déin a bhí na núsáid agus an rud a tháinig chun cín an seat ná cearacha fan géad go na formachaí a lug a bhís nó harpas a bháin leis an bhréthir déin bhain siad leis an anam bréthere so dionna nó a dionna nó á dionna agus an sin bhí a leisin so fiche fan géad go na samplaí ar fad a bháin leis an amsir chaite so beidir go gurte sin iontas ar chuoine agus tá dlí tan rud se dlí zip slá is cinál dlí nádartha é a bháin na cuasítanga a déir aber an focail is coitianta in éontanga beag se sin in úsáid rá uair chomininic agus nó chu coitianta agus a dara focail is midike agus tá an kind of riil sin le feiceal in nálan an bríomhre se inú churpas na Gaeilge. So bottom line an tainim bríomhre bu é ólam mar go núsáidir é chomininic sin agus an annachchuid struchtúr éagsúla. Agus bhám dúach rá agus in dhéag san an aimimseir láthreach. Se agus sin defangéid nach so sin leanún den lí. Go ddíireach tá dí zip le feiceal in sin ríis so defangéid san aimseir láthreach agus an aimseir áistena charta méid céanna agus an mó coníalach an sin nílach séfan géad gan na samplaí. So beidir go gurte sin iontas ar chuoine mar bíon fólamar Gaeilge go minic cráte ag an mó coníalach agus bíon sin duine an imní faoin mó coníalach ach nó an aimseir náchaite. Nuair chuirm se ceistú na milíns céin rud is smún is bute bh strachel leis agus céin rud bute bh gur dtíirstachar agus tíir si a gcónaí an éideocht gineach nó an aimseir an áchaite ach is formacha iad sin nach núsáidir chu minic céanna le formacha sin. So níúsáidir é chu minic sin so really braham gur bhear tíirstachar rudí is minice agus is úsáidtí gothir an tainna bríthir. Bhí ceiste gom freisin ó Twitter an ceadítar ag déanamhééis sin. Ní dóilm ní cheadim se áionna sin se. Well, actually, ní cuir méach ar Twitter cuir mé ílach ar an duine éis sin budcréile. Agus is ceist an bhaithéis sin mar sin áid braham daine beidir tá daine an nachnéireach ag dionna é
ach an sin nervhín seo nó sin na techt ní béidir in sin go néirdíis éidirna é sin ach nó áhéanna sin á imrit sin á ó ítach Ok an chopail sin cean is kind of a chuilen ar a glúis begadí nó chuirneisteach ar gobaráid nuair déir daine cos tá as blolí seachas is as blolí mé nó ceapam braham a ríis ó chud taide tá sílam go mín bunstruchtúr na cappada arolalas ag déine gomininic so is macléin mé nó is múntóir mé nó rud ag an mar sin ach náit mín dacrtaí ag déine gomininic ná nuair bhíon an chléinin sin sa gceiste go ná céanna so ceapam ghúil se sin an rud is sáir Cluisiim sin seachas capam gurbéis sin an rud is sáir bín se sinnig na miléin als go gomininic nó nuair bhíon an am se chaite gist so bhí se an chéadúir a déir daine seachas binna chéadúir. Anna bha? Agus tá rudí eile freisin just a ggéir cuioine bhar na botúile a chur naisteach ar chuoine cá eile beidir chur naisteach ar mhín ámantí nó nar bhíon aspatiscinnig daine ar irmacha treise nó ar na hirirhír na treise so rudí cos le agamsa an difricht idir agam agus agamsa nó lum agus lumsa ar nóí an agamsa agus an lumsa úsáidir í sin le béimechar ar rud an so mar hapla má déir tasa má derm se cechuí bhfuil tú agus déir tasa bhfuil go agus cechu bhfuil tusa so nuairtá ahrá ar cheist nó nuairtá tú gur idirhealú anna úsáidir na formachaí treise sin ach cluisiim daine gomininic a baint a numra go úsáide as an agamsa a gcónaí nó a chur béim is a fágad kind of na hirirhí treise ar lár agus rubadí cos le bhfuil ceirt bá leat seachas ceirt bá leatsa. Feictir sin freisin cuairthaí bóthar nó ní ar cuairthaí bóthar cuairthaí sráide cad bhá leat agus bí smíanamh rinne astrathúir profisiúnta é sin Conas ná ghfuil is acu. I mean agus just a cuioine bhar watú nada tá botún ranúair a feici gom thar na blianta agus mé tegas na Gaeilge ag leibh na hoscada go háirtha nuair a bhíonn so seán chun beidir bhaine le úsáid an ochlóra an rud is sáir faoin mochlór nó sílam ná nuair haon tú steach nuair má chuirdaíonn tú focail fecinn tú mátá eisteáin éagsada nó le ar an mhacail sin fecinn tú na chunmh na réimsí éagsada úsáide so fecinn tú go bre se an focail a gceist mátá cuasí éidecha se gist nó se an focail a gist mátá cuasí lei se gist agus tá se an tochtach ar nóí áard a thuirt ar na categóí sin lena man na focail éagsada an rud a hálíonn nuair nach tugann daine áard ar na categóí sin nó nuair nach digann siad cechaí leis bhhalóir úsáid a gart nó gomininic goráinn siad an focail bíart so tá rudí just féic inis an digann tú ceirtá gist se rudí tá feici gom in eistí agus rudí san alscail agus fécha an digann tú ceirtá gistlob so a chéad teán tá líróid árasan Tuigem tus gur bhhaine mé an gan sin ag níor bhhaine mé an cuid eile. Okay, all right. An dig in na héistóir go dtíireach so tá líróid árasan ar nóí árasan flat so tá péir imethe as a líróid atá ceistan sin is duine áthair mé? Ní bhéon an é sin a hiiscin a sin is duine áthair mé tuigem áthair so ar nóíon focail patient so animacal nó éideocht so fáinach atá gestan sin. Sinnim an se béidir an can beharlam. Sinnim an guitar Louis. As in Pán Louis. Pán Louis. Okay. Go dtíirech. Oh, yes. So Pán Louis ar nóí a lead pen, lead lead, an litrú céanna ar lead agus lead sa bhéirle so an príomh guitar a bhí gestan sin. Sin spéisiú mar tá botún ar fód an bhfuil sa dátheangas can sin. Yeah, so guitar Louis agus cean thuig go mach agus sin agus bhí me san ospidéal nuair thuig má agus sin. Oh, go appendix. Yeah, so sin cean na decoratíos bh agam se gan a bhiscín ortain maclín nuair bhíonn si aindílach agus gur úsáid bhaint sa bhlar a gach ní higann siad cechuí so sin leds inis go Dar nó ítá Gaeilge den céad scáil go sanis ach an raibh airt riamh aon bhotún na ruagas a chud caiinte féin. Ó cínt chud a lá bím is fóda mór mé go fóid bím a fóda an táileog agus is cuioinem nuair tháinig me steach san ollscoil is dói agus bhí
bhí léchtaí going sa teangóíocht agus sa gcuirsaí fáiríochta, agus is cuiinem nuair a míniú dam den chéadúirs an choras sin bhhaine le chunsan chuid agus lehanana agus so nuair bhíon chunsan ar nós D nó S aber nuair bhíon S in aice I nó I is fuam se atá gceist ach nuair bhíon S in aice AOU is fuam se atá gceist agus tá chuna riil agus patrún agus rialtacht a baint leis agus is rud é sin nach tu faoi deara gom. Nuair bhí me sa bheánscail bhí ar nó bhí annach chuid gona focail bhí beidir na focail pecí suas ar mo chluise go agus beidir go ran nó am cheartta go ach níor hiic me go raibh patronán sa beidir dá mé na fólam focail nó nach tíking beidir cechaí lena uamnú. So is cuiinem cean rud a déireach annach chu daine sílam nuair has mu snalscail ná bhíochttaí na Robert cos le i ggéire cin bh numarcha íireachta dhéanana leis an CH agus ní hiic díis gohfuil an CH atá aice le AOU an CH lehan gúil se sin difriú leis an CH cuil atá aice le I agus í so bheochttaí na Robert cosú agus mé hén san áirt is dói Robert cosú le an chéad bblion. Mis leis seachas an chéad Dála mis sin wet chéile seachas le chéile. So sílam gur rudí sin bháin na cuasí fáiríochta agus an sin an rud maidide le consan cuil ag deire nachil freisin nar bhíon an iver ára a gceist. Is cuiinem nervhí me sa bhanscail is dói agus hín agus sa bhanscail bhí me se fólam go scríbann tú ag deire an nachil chun é chuir sa dhéine deachnú chun é chuir snipper alrinna péad ach níor hiic me an tunnachar a bhí ag an coilú sin ar na chunsan haar timpplair. So rudí den chéna sin is sin íon rudí beidir ará ar méin iad ólam agus bím fós bím fós a fólam a bhíon rudí sin agus go ní éon saineolaí mis ar chuirsaí fáiríochta ach bím ach tá sé spéisiú mar ceapan gur luigh chuileganna chuirsaí fáiríochta don ceist sin. Mar bíonn sé an dachar dola gleachta agus ní bhíon a rohann béime as cinnte. An raibh tos má nuad ar an Ollscoil? Bhí agus ní hé go nearna mu an airad sin nach an airad is cin déocht malta bhí gceist seachas beidir cleachtaí practicúla. Agus sílan gomín cin feitis ar chuoine marall ar cheist na ganúintí beidir. Bíon daoine ráhad agus blochlíoch mé ní me ggéire gomach líon meile gur ligan arm hain gur bas dún an áil nó cirí nó chunamar na rud mar sin mé so an sin ní wacha me a cuasí fáiríochta a chu nóid tá bun riadachaí fáiríochta gceist tácan bhan ceangail sin atá idir an litrú agus an áiríocht agus fuimnú tá tan bunríadach sin an agus bíon rudí sin ceart na mí chearta rudí áirithe so taobh mó neamhsplach ar na canhaintí. So síl go sin táach agus rí sin rud aintach ar nó é faoin walóir nu ar lína gur féidir dat istechan agus na focail a chluisteid. So málam a gcónaí gona miléin dat isteach má ólamín siad focail nu dat isteach agus bheith cínta gún siad an áí just go leisin siad iad agus fu an de umnú geart. Go bra, na rialacha a bhfuine le séhú ar anamach le éiginnta sa gcineadach. Éanais doing a heile fao sin mar nílas com tá ri do chuir na ballan is so se beidir is dói an rud braham an rud is casta tá an ghramadacht na Gaeilge ná nervhín riadacha anna chasta agus an sin annach chuid eisceachtaí agus an sin eisceachtaí ar na heisceachtaí agus sampla má gun iniméin sin is dói na riadacha seáine leis an séhú ar animacal éiginnta sa dhéineach so mar neir mu dí so animacal éiginnta sin ceann nachfuil an talt leis an é? Se nó nachfuil an talt nó abars párs duine rudí an cheanna sin go dtír Tá coppla rud rud an so mar hampla so deirtar sa chaid an effigiúil go mín séhú ar an animacal éiginnta iníg animacal bain incinach so God I gur cuioine bhar hampla de sin inis tá mai cuioine bhar na heisceachtaí agus ní mé seachas ar na gcíine líon leis an riil ach tá annach chuid eisceachtaí ar an riil se so tá gan hamplaí obairháile mar hampla so sé obair tá sé ban incinach agus an sin níd an talta techt rih baile so obairháile deirtar ach an sin dámeach dentals a gceis so
annach deisgartaí damach dentals a gceist agus mar hapla damach an chiad cuiirnú cean na dentals DNTLS agus an sin an darna focail a tusú chean go na dentals an sin chuinte sin an séú ceall mar hapla bantí. Okay, mar sin Ollscoil. No, an dara má hosín an dara focail F chuirtar an séú ceall, so mar hapla ihe filiochta. Mar bíarm sin scríb an tamar fád, ní rah vis go riomh céh an nach raibh an sin. Yeah, so it's just mariall an F sin, so ní chuirtar séú an F sin, so há anam go tata chéile gun an halt, céit an banin gannach an dar gan, tasú F chuirtar an séú ceall. No mas caníocht a tegeist kind of quantity a tegeist si chéad acail, so mar hapla an nummercha no rint no galore, so an nummercha cainte a tá é an is. So an ru sin like ní hiigem mar like bí na dentals a gist like sa chás sin agus tuigem má se like gomuinn sé más é gomuinn sé leis an mail agus an gui a mugann se ach like an sin like bíon like ban roh ann. Like ag like Conas Godíirech, yeah. So agus rá nachmála san a rudí seo tuisgúil si cócasta. Gohfuil si chocasta sin agus an sin tá rudí like so sílim gur ben rud is déine atá sa chaid an efigúlan is ná áit dúchas ach réir agus bhechar an breanú siar se ríiseach ach sílim gur bé áit rúchas atá mar hapléir tangla puga ag O'Donnell. So tá tá leagannach éagsúda agus like an tain rud atá Ollscoil ná gur cuir rudí like gur chur séú a bheith in díag ru ag an chvéil. So not tóghain é sin. Leis gael géir sin. Éimi óhábhil is seachtain. Tá an séú ceall agus an sé ceall. Ach nuair tá annach chud eisceachtaí agus tá sinní na heisceachtaí is saléir a beidir atá ar níl sin tá cíine atá chocasta le tá sampla go an se an se léomach ón gaiid an efigúil. So ní héhítar nuair tá anam go le techtla chéile. Ní héhítar an dara hanimimeachil más duine anmhí dúil bheo nó cuid go do chuine cuid go ana bhí nó do thúil bheo an dara hanimimeachil. You're so mé dúil bheo. Tá sé nach rud sin. So mar hapla so like na samplaí atá sena aig mrá gun séú nó súl páiste casóg buchaile gun séú ach tá sé sin chocasta sin agus an sin mar sé sin donna go leor hena héin tá eiscecht ar an eiscecht. So tá samplaí ar nós bert áite bhfuil an dar focail tásúla F agus is rud is duine atá sa dar focail ach sa chás áirse bíon an séhúháin. So tá ní mailim na rudí sin sílim nuir bhíon nach chuid eisceachtaí agus eisceachtaí ar na heisceachtaí just ní wacham camerará rudí sin óla. Agus brálam síar. Bhfuil is like in méle like just ní ar mé staidir ar méle riomh ach tuigem go mín rudí mí ceart agus brálam smíanamh go bhfuil daoine ann agus goil cóíntaach sin acu just go digadís. Ja agus ach tuigem leis na riile seo go bhíonn si de hir a gahrú agus beidir nach tuigeh aine éhrí. Sin an rud le go scéim marcola agus scéim marcola bhí ará gonne go níos nalsca agus le rion blianta nuasnis tá sé sin ahraí go scéim marcola. So tá rudí mar sin ahraíonn agus ní an chóir le bhecha gom de ólamóí gona bheith búr a fúb. Mar is cuioinem bhí sampla bháin bhí meiscríomhar ag agus bhí tír me cóirle ar charlam a bhí ar gcuiste tíirmíochta níor me cínta ar cheartach an séhú sa chás áirithe so chuir me an cheist chuir me texte charlam a tar gcuiste tíirmíochta agus chuir siise ceist ar rá ar bhirtada a bhí ar gcuiste céanna nó a bhí pléiles is kind of saineolaithe mór le rá agus tháinig an bhirt eile arás le rá ragur éagsúda. So má marfuil na saineolaithe ná íonú in ruirtí se bhil cí mis le bheith ceir tuisce táidirthb. Dúché well tá sé ráte go. Cad an nua ocail is an seo jazz sin flianis. Cad an nua ocail is an salad. Níls gom braham gom le cinnal deisciúil maidir leis na nua ocail. Is málam sa rudí tá cinnal jazz siimplí bhfuil blas cinnal nádartha dúchasach arthúb agus hiícochtíine eile. Ní málam nua ocail úsáid má tá buína beán nach tí chun daine eile an duine eile. There's got to be a vínu dear can you so is maidim sa rudí jazz is simply cosada like phone poke braham gur
gur cinál gur tíirrma iontacha sin. sin. nó rudaí cosada, a cuas giultcurachta cé go bhfuil tweetáil agus sin ar fad ar hirma.caí. Is so, is rudééis sin an cuas giultcurachta a d déir goúir ganna láithhirí ar gailta agus tá sé chu nádartha agus tá sé sin go deisílam. Rudí cosada filtóg ar a rap. Thóg sé secondúm nuair léis filtóg is Tá cí a baint leis tá sé intaice nó manglam rud céanna ar cocktail. So sin go rudí tá rinsfacail an chinál sin bhhaine a cuasí bí atá go máisiadam agus tá héin antóid le brunse le brunch. So is má an cean agus tascom gur bhfuil rins leganach an cean sin an cean sin cinál conspóideach beidir. Ní sé go bhfuil níhfuil sé conspóideach a go bhí smíanamh se tá brunse go mór an cían inis agus cuiinlam háart a gáhla sa 50-60 bhí daine a gúsáid Britlón. Ach chuimisteach chuimé ar Google agus fuair rein samplaí ón uair sin ach chuimé ar tá rud ag Kevin Scannell trochtaí gur féidir le feicáil just méid úsáid a focail agus bhí ní raibh Britlón fiú ar an mappa ach tá brunse anna láidir. Bhí sé anna láidir sa bblin gabhas 60 agus just bíon speaky ann ó hinine le ach is léir go an lábhan úachtar facte ag an mrónse. Agus is bralam sin tá sé spéisiúil an bailach bhfuil se cinál gur nach mar mór daoine caiint ar bhrónsin sin hábhfuil is in fiche héin is stoinar bhíon díon glasán an. Bhíon bhrónse an. Tá sé cí ríis má ag brónse ríis. Ítach. So yeah, level all he may who Seo ar an lista is málam rudí an chinál sin cos le Google is dói agus is málam héiad go pásanta level a thu híon me gur sé sin ná Tá sé an nádortha agus an sin tá focail nuachamthe nachdaínam an éiri sin beidir go háirthe na focail sin aniontar transliterú nó transliteration arthú sin neantar iad a litrú inghilge pizza P.I. fada ó TSA. Go dtíire agus sin ceann má actually pizza sin gur bhfuil an ceann sin gur transliterú soch maithe sin atá focail eile beidir agus neantar transliterú arthú ar bhealach nach bhfuil techt leis an gléan an nádartha bheith ag daine iad rá. So mar hampla má bhíon kind of an S má bhíon S lehan I bhacail sa bhéir agus an sin má antar transliterú agus an sin má bhíon escail agus ní úsáid an daine an ní uimlíon daine é mar literature é so sampla mar hampla sesiún ceol. Ní bhíon daine chuintar sesiún. Níor smíine mé ar sin go dtí léir imaginé se ba cuar go bheith se chuid. Se tá sé cail sa litrú, but ní hin an rud a dtíir daine. nó an focail stigma mar hampla. Stigma. Agus leabhar mé le Carolm has círí is tuairt sé gnéir sé stigma in Gaeilge agus stigma I Méarna. Well, actually, beidir go binine rud a bhí geistan sin gur círíoch a chum stigma. Agus tá samplaí eile tá samplaí go tain deirhin go ocailt an chinál sin just nachfu go se dechar iad bhfuimnú digiteach beidir cean eile bíon daine go minic rá digiteach seachas digiteach ach síl go se go nuair bhíon an transliterú an tar bhealach nádartha is Tá sé spéisiú mar bíon sé dechar an chéad cúplóir chluis an túna ruí sin le digiteach an dachar iad rá ach is féidir le dahií ar thu freisin níla me gurí seisiún nó tá cosgur seisiún níl sé ar teanglam.caí a chéid ar na caiintúir ar fad seisiún mar sin tá sé bailí tá an bhfuil éon ocail nó éon nach cainte ann ba chóir droine úsáid níos minice. Tá níráile marráchar gur chóir do riine ach nuair a bhíim se aber a tuairt ranganí ar an gopal mar hampla. So bíon daine an ddíirithe ar cheartúsáid na coppala agus céanúir ba cheart an chopalúsáid ach cos leis na dóhríre tá is féidir an chopal úsáid
bhelí deasa níor bhile crinneach ar bhile severas freisin agus tá annach chud struchtúir jaasa bhaine sin leis gopal. So mar hapla tá struchtúr se is málam, tá sé sinna going ar fad agus is fuadam agus tá sé generalas ag chudhana ach an sin is féidir aideochttaí eile a chuirsteach in áit má agus is féidir tá srá struchtúir den chinál sin so mar hapla is aitlam. Is aitlam seachas capping búil sin at. Is féidir rá. Is aitlam sin, I think that's a bit odd. Is aitlam sin. Is deaslam. Is deaslam casadat seachas tá sé go deas. Is deaslam. Is deacarlam. Is deacarlam a haulú. Braham sin búil se deacar haulú. Is ulclam. No, is trúlam sin seachas tabrónarm. Is fádalam seachas... Tá sí seo go díal. Tá sé bhád níos deise. Tá, just braham go rud ag an So adíocht de chuirsteach agus... Gotíireach, ach is fádalam sin ceann má seachas bheachtaína beidir rá. Ní féidir an fándacht gá, nuair teiste gur rá, I can't wait for the Eirith this next year. Or I can't wait for the summer. Seachas ní féidir an fánacht. Is fádalam wem. An Heirithtas is fadal am wem an saora, is fadal am, go méid an déir seachtain an rud ag Is fadal leat nach mai mis gur ceist. Bhí mé gur rá freisin, bhí is atlam ráte agat. Agus dúirt ón mac a bhilm, bhí sé a géisteach le bóthar na lénsí, agus dúirt ban, níos gom céanúir denna an tafid, batlam iad. Agus rud a bhí geiste cína is málamíad nó agus tá sé an oclóir go daíonn sé leat gur chiigh sé sin é sin trá. Really, tá sé sin spéisiúil. Ní sé sin cluistigam. Agus bhí sa smíanamh nadidir an é an rud is anmh ítach, má tá sé tá sé intach nó. Béidir, nadidir. Níl sam. Tá sé sin spéisiúil. Tá sé imimehas an gain drénos. Is dóigh bhfuil mar gine atach is má tá sé dearfa. Smálam sin. Cos baitam tan kind of an pauper sin alta. Patlo ban. Go dtíireach tá sé sin ar fadan. Agus is dóigh gur cinna rud dúltach a bhíon sin. So spéisiúil hire. Smálam sin is. Agus an nach cainte is úsáidí sa tanga. A rís, an kind of is madam san rudí siimplí. Braham go bhíon goúir. Is madam gnéir tú sin, ach bhí an raibh éon chuid de siimplí leiscail. So, tá mé haon an toici leis an rud se chuna fuil láthir an idirghníomhíocht látha. Braham nuair a bhíon daine ar scoil agus, nuair bhíon mud kind of i ddíriú ar scrútaí cainte na háirteiste agus rudí mar sin, go mbíonn daine a fólam na Gaeilge látha, ar bhealach bíonn siad a fólam cinál sleachta a tá cosla sleachta scrífa. Bíonn siad ní béidir nach míon go leor béime ar an difriúcht atá idir an chaint agus an scríb. Agus fiú an difriúcht atá idir an chaint éoners, bailach mún mis a caint is, so kind of monologue agus an cinál cainte a dhéanaan daine nuair bhíon córa never miú a gceist, nuair bhíon daine ghlacha sealanna agus brisisteach ar chainte chéile agus an cinál sin cainte sin a bhíon a gceist go minic leis a bhír chumaráid. Is chuoine a bheith ar an telí, den chuig mé fao aglah bhí mé anna haslam féin, bhí mé ar coolla cethir ag déanamh léir bhas leabhair ar aigen, agus dúirt ní hola céirílam, agus Nollaig Shona agus bhí mé just Tásúla gom, go many tú sótá fan Nollaig fashion. Sin é gotíireach. Go mé héúcha Sin é gotíireach, sin gotíireach an tá gceist gom. So na frásaí sin bíon chuna frásaí faoide ag tasáil le bheith an fraggarts. Ní bháin just do chud túirmí héin a chur nniuúil ach fan an fraggarts go thuirmí nó go ráitis nó go chaint an den bhfuil tú chaintleb. Agus siadam go bhfuil an gonintar cinál neamart sa hinnééis se an Gaeilge agus so just a le rin samplaí thuirt. So tá focail agus frásaí beagga a úsáidtear le cinál le na léirú go tú géintú leis le chaint den eile. So rudí cosada, tuigim roiit. Tuigim roiit, no, sáchráite, is fearráit, you're dead right. No focail beagga úsáidtear le na léirú go tú géisteach leis den eile, an rud atá ag Martin Tompianín an kind of se beb. Bhú mé leis le an reachtas agus dúir mé leis mé cóáasta. É sin na chlustáil mar bhí sé có nádar aige agus ceapan gráilm go leor daoine chuna sé sinní anmh.
yes. Tá sé sin na bháistear ag sin ag an idirníomhíocht de látha. No, der bhíon táiscéile duine nó nuir den ag an rud ag an dearfach, mar éisteúir becheart go bheit ná kind of fragart sin agus agus bhealach nachfuil tú chur stachar chainte den each just tá tú cinna chur leis so nach ma deir den gúil dal ar líntaí siad an ru ag an nach méar deit no nach híhann tíochaite is nó well for you no mátá rud ag an maid an take up gur féidir atí do bhil nar lagadíú no baid am dhéirt no fairplayhoit no rudí mar sin má bhín droscéile duine chréitúir Tá bhí sé sin am bhreanna ar méle gotíireach Má ghráin tú so tá sin dachar mar tá sé cosúla grá agus chola mé níir sinné agus so bhíoh daoine árálam sa má ghráin tú agus in ammantí go néirtha Magraú so sin cear fin an bhrí agus dúirmina duine eile agus bhí si níl sin arúna agus sílim ghfuil coppla cíal a bant lei sin freisin maghráinú ach is málamsa an kind of bín se an úsáideach nuair tatú rá you poor thing oh god maghráinú as trúlam sin nach chluistead nach bot a scéide nó nar bhíon daoine tuairtach mar bhíon gomininic nar bhíon daoine tuairtach catú bheith an freigart a sin agus aonú le bhil an sa mór nád é nó bich dála gan rud ag an mar sin frosí a hínta sa léirú so I suppose an rud bín an léana a going beidir really ará ach féidir sin rá Gaeilge náidíide ó na habar no stop tú waiden no an rud a déir siid ó dhéir sáil sin a déir is gan chu nach sin agus an sin frosí le hard duine ád nó kind of sealcainte husú so nis Gaeilge fan go gloiste tú seo cogur bhfuil is go seo rudí an chéine sin agus an sin cáin an úsáideach agus speise se taí na fád réile ag déir an chóra se frosí le déirechar nuir tatú geir déirechar le chóra ar bhealach na béisach bhfuil anyway look at your scuide mai leat ní go mai leat braham gur bhí sin na frosí is úsáidí agus actually tá mu go bre marall go raham Gol kun fáilí dinta signééis an Gaeilge gursaí teagaisce agus fólama tá muide se séimlas pluganis tá lána an Gaeilge in Ollscoil Mhá Nuad an áit mis gabbar tá muide gabbar ar facaiste nua teagaisce agus fólama bunithe ar rusnarún mar tá annach chuid go rudí se le cluisteil scriptní rusnarún tá se chu sever na scriptní sin so tá gabbar ar facaiste nu agus be sin áheola going an saoir se hagin tásúla gom agus bhí mé ar neamhnar chuúla mé sin mar ba is a géistóí an fudcréilte seo go mí me gcóí a fear rusnarún thosa mé ar sra a héin agus tá mé dul tíad ar fád an bhfuil sibse a fechan ar an sra is déanaí an cean na bliana seo caiite a bheith gceist mar ní féitilín chunah scéalta nachtainna is rá na bliana se díirteach ach ar an idirghníomhiocht látha agus ar na rudí sin ar fád sin an cinmh an phríomh spruch a bhain se bacchas te teagaisc. Nuair luí tú get up, give up, no, the ins, outs, ups and downs. Tá sé sin go díal ar rusnarún mar is bíon na fotheadla siúla go méle. Mar sin is féidirlumm féchant céir a rounding siad mar astrúáin ar an rud i méle mar mátá le get up nó rud éigen bhfuil up nó rud éigen is difriúil bí sé anna úsáide go jo. So tá mé súil go mór le feiscint céir dhéana sé le rusnarún mar tá mé cinnte go mar sé go hinntaach ar fad. Sin an smaoineh na fóhéidil úsáid breanúir na fóhéidil le méle díireach mar sin. Bhfuil níl na fóhéidil Gaeilge ar fáil den na cín níos déanaí ach tá den na cín ratha agus tá sin go díal freisin mar fecinn tú céine háirithe a rinne na hastóí mar orintanta bheith sé scrífa a ganú an bháin agus sin astrathe nó ahrathe ag an astóir agus tá sé sin spéisiú go leir tarlún. Féidir anna go aimime a bhaint as marún. Ní hen le. Úsráú Gaeilge nó Pimp Your Irish. Agus tá go leir sin dianta hena féin go dtí seo ach céir aránig tusa. A ríis, tá sé cinlín costa leis na ins, outs, ups and downs, tá mai ráiseach na dó a bhríre. So tás go na dó bhríre áite sin iad na focail,
adverbs of places so hocht verbs sa bhéle na focail sin cos le sir in níor an nuas agus lehéid. Agus bín daine gomininic braham ag ddíiristeachar na focail sin rís ar wathe leis grinnis. Bín daine kind of an toici nó an kind of díire ar ó cheartm dul sir ará agus an sin teachta níor agus bín daine díú ar na focail sin ar wathe leis grinnis ach braham se go an neiritin sevris sna focail sin agus gur bhar a bhád beidir díú ar na dáríthir áite ó héh an thehriste. So is bralam sa úsáidhaanta san legan ar líne gan ochlór nó sa folklór.caí agus ar nuí an rud tá ionintach faoin legan ar líne nó gur féidir at cuairda chéanna freisin ar ocail in Gaeilge. So an rud dionimse nó nervhí be kind of galbhrú léchtaí na ranganí na miléin téimse stachan sin agus téime stachan sin agus chum sir mar hapleisteach agus an sin fecinn tú na frásaí lug a bhhain leis bhacail sir agus célinn sir a bhhaid níos mó ná back no west ar nó gélinn an neiritin tá neiritin frásaí deasa a bhhain leis na focail sin sir in níor. So se rin samplaí ar nó tháinig tagan rud ag in níor a dua orin tá cean sin aróla sig daoine dearn. Tá teachta níor in duine is brádam sin teachta níor sin kind of resilience má tá teachta níor in duine. Bín rudí sir san níor nó nún snáil back and forth ar nó is féidir dat súil sir chahabh ar chud nótaí rih scrúdún ar dgan. Caisíra agus ná ligníra ar idir tú ar nóíar tá tú a ggóil nó dunig ó ggóil caisíra tród back agus ná lig iníra. Can úsáideach go chiíláir na béidir. Bhí daine ina gcóíonn sin a bháid sir gon banú sir asam, so is bránam sin banú sir asam seachtain. An sin an cean eile sirt tá tú dumachar sid agus ar nóí dearan go dtí an daine an starhhain in sin nó an cineh an bhríomhhain in sin. A bé bhí takenaáil sir ó chun mar se ó chun mar se mélán na slúí bhí teachnaáil an sin so go dtír dá dal sirs nó dáach duine do chur sid dag sé sin gur tú nó an rud bhí geisteach gur chalas sa bheabhar. Brain na nuas tá brain na nuas arn sa teach sin kind of a líca so sinna ceap féidirgrah meafar sin bheith seo ceann actually a forma an bhlór agus a haín má tá duine sir sna blianta to be in the autumn of life a dúir sé bhlór nó so Tiisteach sa blianta sna blianta a bhíonn sa border go sé le Tiisteach sna blianta sin Seo rud nach digam a bheith sir céim fá nach bhfuil tú hir. Bíonn sé a casta ní bhíonn sé anna casta le bíon mar tá rialacha ann ach an sin ní leantar iad ag braham go bhfuil ag fóthrialacha ann. ach it's like bhfuil na frosaí se gur tá an na riadacha an ach an sin tá frosaí an tá péin agus agus an sin fáin sir wem back off sin úsáideach. Trú nach sin go mé recht. Oh god. Ítach was brand mé sin. Tá tú trééis an ógriíochttaí a bhar an bhoclar freisin ba si ansám. An bhfuil éon bhéirlachas a churns sir tú. I suppose na ins, outs, ups and downs. Braham gur bíd sin agus tá hééis í sin na lua hena hain tá a chuid a siúd. Braham an na focail sin in, out, up, down agus beidir an focail get. Ó se Tá mé falt olah. Deirm se le daoine nuair bhín a múna smínig ar an focail receive seach is get mar an sin ní artha é le receive agus just tá sin níos far. Okay, and when tá samplaí eile go meid sin just a green ar charlam bhíte go ní Robert because tá siad lán de pónaí. Ar bís na rud go agus tá sketamíní a gin is fucking ítacha. A bhfuil éon bhíhiscintí arháin ídachar na gceart. Stoína rudí le chud gona rudí tá luúta go hena haon dúláán le chun rudíhhaine na cuasí fáíochtta chun san chuid agus lehanana. An F seo ceann actually an F san aimseir áistenach so scríbtar F san aimseir áistenach ag déir an bhríthir sa héadréimnú ach an sin ní nítar é sa FQ sin agus ní hiic an daide agus
is dói go agat se beidir an scad, nar bhín múntarí ag ggéire chin tú go dtíocht na daltaí gur beis an am se áisinach tá gist déir siad rudí cos le dún fi agus déin fi a chuir nóí níl se sin ag caiinteí Gaeilge mas féidir am dechaintrí Gaeilge nó ní se beidir ag. Ní sé ceart bhfuil. Ní dóilm go bhfuil, nó ní dóilm go bhfuil dúnhí agus tíanna agus a héid. Ní chlósá sin, os rud goir tú ní sé caiinteí maithab do mí ag bheith soléir, ní bhín sé ag mór an caiintóirí. Beidir go mín sé fálamóí. Ag fálamóí, se nuair chluisim, fálamóí miléna teachtasteach san Ollscoil agus a go Gaeilge fólamh ach bun scoil agus déirn go rud é a haganún scoil. Agus ní caian nuas ar chuine bheith dá mé mar ach just bín míhiiscint ar chuoine, capan siad am an té gur cheart an sin uimnú. Agus so tá sé sa bhó nílach ceart go leir is féidir an sin uimnú sa bhó nílach mar hapla is féidir détá nó déad fá sa brethir do chaún sa dóírá ach agus is a bhríhir siar freisin so tinfar rud aigen ach na gnáhríomhre dúna agus tíanna agus rudí mar sin. Ítach. Ba sin annach éireacht a glóirdaí tam cínte. Tá MH i lór focail scrífa gotan sa. Se rud a chluisim ó na miléin san Ollscoil freisin á chud acu a ráhar de cos le cumartha. Agus bín si scrúdí caiinte agus cluisian muid cumartha agus bumid toigann se second a gcóí eibreach céir tárácha agus an sin chuir a faoi dear cóirtha atá arácha. So just míhiiscintí maidide a cuasaí fáíochta. Sin beidir nó bhó ar bhálamsa. Dá bhéting rud amháin a míhiiscint bháin ag ládaachchas an Gaeilge agus chuirsúla a chuoine sin an cáin beidir cín sin bhhaine a cuasaí fáíochta. Agus tá rudí eile freisin beidir rudí níos generalta, bín daine arága minnig befrádam Gaeilge bheith agam ach níl tá agam mach sure but it was the way that it was taught in school. Tá meach euro going here can sin chlistí going. Befrádam freigra glic a bheith agam sin. Bím sé dtíir go rá se agus bugam ón duine. Fan siar bhain. Ach, is dói, rud a bit dóda me sér scad, nílas gom futsa bus, nílas gom an bhfuil an na form lé agus nuair dé dólam tú sa bhata, bhfuil si sin fós agat, níl si a gomsa, anyway. Tá annach chud rudí a ála mín mu ar scad agus mar mín tú, an núsáid, seir cáilinn tú iad. So, I suppose bín míhiiscin teag daine, bín daine cappa, an mar airid up an tang chuirtlób an scoil. An simaranga go éon chhlaachta gan gur cinál gur tip gur I suppose gur bín daine chur milán ar na múntarí agus ar ggóras agus sin ar fad a chuir nóí le teanga bit ólam bíon annach chuid ebre agus annach chuid á me gceist agus cadíine a bheith ban túsa de teanga tá sé go líon cos bheith tomáint ní féidir an tomáint a ólam ó bheith site simmar ranga a brenneúir an leabhar teorcha catú dalach ar móthir agus tá teanga chuig agus chuige tíireach mar sin catú dalach ar móthir catú dalach a caiint le daine agus a géistecht catú bheith géistecht le daine le leide chaintearí Gaeilge mata a gcéire fása chuir a chud Gaeilge hain. Anna cheart. Níl tomáinte gomsa. Caiid méid dalach ar móthir. Téach ar móthir céir. An lead is mó atá gad i déobh eolam na Gaeilge. Bheith géistecht deirn gur sin iverhain cínta bín daine rá sa bhéir le bín rá ó híh cuasaí bí you are what you eat well deirhin ó híh na Gaeilge you are what you listen to so tá daine caiintear iontacha Gaeilge ar réidir na lufa ar réidir na Gaeltachta ar TG Cahars tá podchraoladh tá never sin ábhar inis is féidir at bheith géisteach leis an tá is brad am héin na clos leabhar atá ag chuis lifa mar hampla ar tá siad ar SoundCloud siar neisce tá never sin achhuiíine seán ní réon leiscéigh duna bheith géisteach agus an rud dhéanam héin deirhin an uair chud bháinnig fásar chud Gaeilge hain deirn grama i géisteach le annachchuid éisteach annachchuid le réidir Gaeltachta i géisteach le daine cos garm le níhuairis na daine mar sin Gaeilge bhrá aice agus a duine ahraise
agus sinnim se go fáil bí ní me ná smachta a chun ar méin nuair a chluis sem fuimií deasa dtíon caiinteí bhfuil fuimií deasa just bím cinál i garis duna áris ar na fuimií sin agus ach déirn gur chairigh se sin go mór lamsa feabhas a chur mhaith Gaeilge so sin leid i bhhéin a bheith gomsa do hunna a bheith géisteach leis le fuimnú do wacail ar focail Pcaí ar dói freisin agus nuair tína ban túsa as a waclór a bheith cínta go brenintead ar na categóí tá sé sin chotáta sin so le a bhéittí rudí cos le tá malíróid árasan a chachant agus sin iní sin just gona bheith bortha faoi botún díana tin an chodógan na botún tinna mu botún sa bhéle nar géitang beit céitanga tá daine tin an daine ní chu an seasta man éair ní bhín bor faoi sin botún rad a buint leis an Gaeilge sin an rud ach sílam le gur chuid háach an frois fólam é agus caidíine sin hiiscint agus gona bheith borthe an fólamar isá si an daine sin nach míon borthe faoi watúníile agus just a hén sa tents agus a bhain an síl as focail nú nó frost nua tá cosrá agus tú ram a reinúla nar bhí rud an eile ar bhd so sin an rud déing sin ní rudí smó Ceir díiristeachar na rudí minice tá sé sin rot gom henahéin agus agus beidir rud déirnach gona bheith beidir róhórtha faoin na riadachaí ghramadaí mar amantí bíon riadachaí ghramadaí casta bíd eisceachtaí ar na heisceachtaí agus ní gá deit riadachaí ghramadaí a ólam nuair bhí tú fólam de chéadtanga ní hégra tú hín sin agus tú aon blion nó háblíonn díis a fólam riadacha fecht tú suas formlí beaga agus chuna aonid agus is féidir an dairtanga ólam ar gaochéanana so is féidir díirsteachar kind ar Rossí agus a úsáid go an vinnig nó ar na smutáinse chunks sin mar ólamíon postí teangacha agus bhfuil doghine gona bheith roíirithe beidir ar gáirtha daine tá daine an a daíon riadachaí lob agus má haíon riadachaí bhfuile agus bhí fón do chud riadachaí a tá annach daine just chuir sé a chola mé nach féidir agus so ní gá gomach beidir brúir na daine sin a gcóí bheith díú ar na riadachaí mar is féidir díirech rudí bega cosúla mar hapla cluisiim mar hapla rudí cos le godé tú sláán godé tú sláán ní gá gomach an mó fohiiteach na riadachaí bhaine sin mó fohiiteach arolalas agat le amach godé tú sláán agat ach détá sinna úsáid agus rá agus gun na riadachaí ar fád a bheith arolalas agat so sin beidir an chóirla bheith gom do riine. Tá sin go díal ar fád. Is cuiinm nar bhí mar duna staidir an mófa hiteach agus ri sé lom greibh gurh maithagad a rá an tamar fád a chula gine. Go muna tú soltas. Is féidir leat rudí beaga elam gan a bheith ag úsáid an rud an tamar fád. No. Agus le annach chuid pointí ghramadaí, tá annach chuid pointí toig an mócanéadach mar bíon daine a thuirtach faoin mócanéadach. Bíon daine an bíon daine an mhórtha faoine deirí ar fád ólam a chuir nóí sean dara pása beidir ar chiad farsaach an dara pása ucha is mó a úsáidir sa mócanílach deing so déitá díirecht na cín sin ólam agus sin tá bríomh áirithe a úsáidir an vinnig gahan vinnig so ócanílach so an bríthir bheith agus bhein agus bheith agus bheithá úsáidir sin gahan vinnig agus sin an bríthir déting agus détá tá sé sin ar úsáidir sin bháid níos mó ná rudí cosile dá muahin an concur láisiúnta le détá dating Táach na legadacha sin arolalas duine bheith annach chud chun mócanílach acap so díiristeachar an rudí minice agus ar na smutáin sin nó na chunks an tosa choméis sin na smutáin nó tá sé sin ar hir Pcaí sin tá no níor cheappa gur réna cháileachcht má an cantin actually smután anna ceart agus tá sé go hinnta an méid taidirtá deanta go ar minicíocht úsáide is sa lehéad mar tá scrífa go bhfuil de bhocail a dhéanaan cehracha fogéad an na samplaí leis an bhocail beirt mar ampla. So sin le seo cean na samplaí is a sampla maithe se beidir gon rud atá gceist go maidid a riadachaí, so tá na riadachaí bhaine leis a bhocail beirt anna chasta. Tá chun na riadachaí ar fad ólam bhechart rá oké bhil bíon
an focail hagan na níg burt bín sé sa tiisiil gidideach olra agus an sin catú is fe got an lá olra nó strain olra tá gceist agus an sin bín séhú níg burtach ar ocalóirithe agus so tá sé caiitú sin ar dhéanamh ar fad dhéanamh ide intin ar an spota se ach tá de wacail úsáitir le burt gohan vinnig so burt ar sin an ceanna smú úsáitir an sin burtháin burt wach, burt stráirchaí, burt fáistí, burt inínacha, burt chalíní, burt stroffarchaí, burt wúntúirí agus burt bháil. Agus dáach fiú just na samplaí sin fólamthe mar smotán ag daine bheith cearacha fan géad go na samplaí lug go an thás a churpas ag an duine. So Beá geart nach mór le an ama. Se gotír sin agus tugtar an chucha get léicsach the lexical approach ar se sa tangóí táimach tugtar is an chucha go sinir tá tú cin i ddíú ar beidir aonint fuide focail seachas ar na rialach ghramadaí tá tíhhir díomh a gcónaí sin an chucha get léicsach agus bhling do chuoine braham nachhfuil beidir nach tugan daine nó an áde ar an gnééis sin de gram na Gaeilge so níonna te a churbe daach daine beganí níos toici leis leis na héad chuitianta seachas leis na rialacha tá tíhhirdíh an táimeach. Mar tá annach chu rialacha agus bíon taxlach sinné ar bhla éonar deile lua. Sílam gún marrán ráite be tú gur scuúlam hire, bhí se go háil an leirlaat agus an deas ar fad bheith se. Gur mí maitha go Aoife scuúla mé leat mar sin. Bina gcuibh focail lumsa Ciara Ní É. Má tá ceist ar bifhaoin Gaeilge ag dó na ggéirbh agat, féidir tú teagháil anamh lumsa ar na meán hóisialta ag mise Ciara, agus déana mé cínta é chur ar duine dus na síhíní sehre. Buchas mór a ríis le first na Gaeilge agus leis an folklór nua béir le Gaeilge as an uiriocht. Míle buchas leis an gceoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol aantais an chlóir. Buchas ó chrí le mhaith sa chathír an tachtain seo Aoife Ní Ghloinn, leis an inaltóir fuma an seo is Studio Radio an Lifa, Fergal Sax, agus buchas mór libse a éistóirí. Ná déananig i darmid is fearr Gaeilge chlichte ná Gaeilge bhiste.